Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күнүнэн буолуохтун, күндү Туску тыа сиригэр олох чаҕылхай YouTube ханаалын көрөөччүлэрэ. Бүгүн Сунтаар Олоҥхо дойдутугар онобуллаах күн. Ол эбэтэр Кутанаҕа, Күүкэй икки ардыгар Тумул диэн эмиэ биир ураты сир баар. Ол онно үс мэндиэмэннээх таас түмэл үлэҕэ киирэр. Бэртээхэй дии. Вирус үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сунтаар сонуннара биһигини кытта. Миша диэн хоппаттык баран ирэбин. Ким? Миша. Мира диэн. Билигин Элгээйигэ балтыбын Дакан аахпыт. Офсет. Ваша идея воплощенная в жизнь. Заправка кэллибит. Газ заправката тоҕус чаастан үлэлиир эбит. Ону кэтэһэн олордубут. Баарын аҕыска дьиэбититтэн хоҥнубут буоллахпытына, блин, олус үчүгэйинэн тиийиэххэ. Ону кытта бүгүн социалистическай үлэ геройа геройун аатынан туох аһыллар эбит Кутанаҕа искибиэр. Ону эмиэ өҥөйөн ааспыт киһи дии. Пароммутунан туораан эрэбит. Чаас курдук олордубут быһыылаах. Блин, Элгээйигэ тиийиэхпит. Үгүс дьон туохха баран эрэллэр быһыылаах. Түмэл арыллыытыгар. Тимир көлөттөн көрдөххө. Эйгэ киирдибит, төрөөбүт ытык дойдум үтүө күнүнэн, тирэҕи ылынан, үөрүү-көтүү үктэллэнэн мантан балтыбыт ылыахпыт. Хата, Миша сэһэнэ элбэх, ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ кэлэн иһэбит. Бириэмэбитин билбэккэ да кэллибит. Хас мүнүүтэнэн кэллибитий? Аһаа, үрбүччү Халлаан айан астыгым. Балык Пын кэһиилээн куоска аһын иин аҕаллым. Дьиэм барахсан астыгын. Балык аҕаллым, һэ? Һиэр. Эбэһээти ыйытаар, эбээттэн. Эптэ? Аһаа, чэ. Дьээрэ, баран эрэбит. Балтым Наташа Амматтан эҕэрдэ диэри. Аһаа, отпускатыгар кэлбитигэр хынньата илдьи баран иһэбин. Дойдутуттан тирэх алгыс ыллын диэн. Максим, пока! Эти күч. Баля, киллэрбит бөрүскэтиһии айан туттубут. Элгээйттэн тахсыбыт. Кутана кэллибит, бу төрт тумулга бараҕын. Онтон хаҥас өттүгэр Кутана киирэҕин сөп. Кутана буолла билигин уон чаастан искибиэр арылла турар. Социалистическай герой. Бу туора тутулла турар эбит да? Кутана диэн уругу. Ээ, аншлага хаҥардан эрэллэр диэ. Тоҕо үчүгэй? Ээ, бу чугас эбит дии хата. Онтон бу кэнтэн арааһа тумулга көһөн таххаллара буолуу. Аны көрөн-истэн өҥөйөн ааһыахха. Аа, ото ыһыах ханатар дии. Ол үчүгэйдик Айсен ыллаай турар. Арылла илик эбит, хаҥарыйан эрэллэр эбит. Чуоба ыһыах курдук дии. Аны тутаары этэ Аха, хайа? Кэллим, хаҥа. Хайа да? Туохолун? А? Аймақтар бұл көрсө Ээ, да? Бәтти, онтон да хаҥ хаҥа да? Аа. Бэдем. Үчүгэйдик бэлиэ. Түспүт пардарабыманна тапталлаах түөлбэбэ Айаны кутун билигиттэрэ, айаны суолун сиригиттэрэ, барылыан өрүүтүн түспэт. Барылыан өрүүтүн сүрэхтэн. Үптэ, буруота, кии ыта, күнтэн ханатта. Өр сылларга оскуолаҕа дириэктэринэн үлэлээбит биһиги Кукутанабыт нэһилиэгин ытык Кутаналар үөрэ-көтө тоҕуоруһа түмсэн бу кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ искибиэр арыллыытыгар тиимиллэн туралларын көрөҕүт. Кутана нэһилиэгин олохтоохторо Үтүө күнүнэн кыргыттар. ытыктабыллаах ыалдьыттар Эҕэрдэ. Маннык дьону эргэни көрдөрө түһүөххэ. Кимнээх кэлэн үөрэ-көтө. Мария Павловна, үтүө күнэ. Дмитрий Гаврильевич Андреев Үтүө күннэн уолтар. Үтүө күнэ. Эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Үтүө күннэн кыргыттар. Бу кутаналар кутан эрэ буолбатах. Хунтар Хайа туох олун Хунтаартан кэллигит таатта. Онтон тумулга бараҕыт. Ээ, хэп тоҕо бетта. Аха, дьэ үчүгэй. Аха, барта. Барыта биир күҥҥэ буолбута эмиэ үчүгэй баҕайы. Бу төһө эрэ оҥордулар былааҕы? Хайарыман. Үтүө. Хайда хаһан кэллин? Аркадий үөрэппит дьоллоохпун. Ээ, аха. Оскуола бүтэрбиттэрэ бүөн сыллара буолла. Билетаатилер. Бассабыт Алай, Карл, иҥинтэн тох төһүттээх уолаттар маны киирэн Энэтэр улахан киһи. Ата бу мин эмиэ мин аһара үөрэн турабын. Бу Искибиэр аһыллыытыгар улахан туоҕу үлэни-хамнаһы туоҕун үбүн харчытын булууну туруорсуутун правительствоҕа кыра кыыһым Марианна Андреевна туохтаабыта, туруорсубута. Онтон ити үп-харчы көрөн үс мөлүйүөн көрүллэн манна үчүгэй баҕайы искибиэр тутулунна. Бүүһүн буоллаҕына Лукин диэн скульптор туппута, эмиэ кэпсэтэн, Марианна кэпсэтэн, онон дьэ аһыллыыта буоларыгар үөрэн турабын. Аха. Ото дьэ долгуйааһын улахан буоллаҕа дии. Ити год труда дьиҥэ тутуллуохтаах этэ. Ону хаччыта быһаарыллан быстыбакка уһаан кэҥээн всегда Уһаата эрээри бүгүн аһыллар күнүгүттэн биһиги долгуйан үөрэн турабыт. Уонна барыта бэйэ дьоно үүрбүтэ-көппүтэ хара үчүгэй. Ити Людмила Владимировна аҕатын курдук эмиэ олох тутуулаах, түргэн тутуулаах, үчүгэй хаачыстыбалаах тутуулаах эбит дьаһайан ыыппыта. Онон дьэ үүрэн-көтөн баһылык Николай Васильевич Давыдов эмиэ улахан үлэни ыытта. Онон дьэ билигин уоҕун да буоллар махтанабын киниэхэ. Улахан долгуйуулаах сквер буолла мантыбыт инньэ гынан бу дьон көрөрүгэр таптыыр тумулун үлэлээбит герой буолбут тумулу барар суолугар сквер турбута мин санаабар наһаа үчүгэй дии санаатым. Тумулун диэки хайыһан баран турар. Онон дьэ наһаа бэт Сквер буолла, биһиги астынныбыт уонна ити тугун бүүһүн буолла Лукин диэн туох оҥорбут скульптор, республикаҕа биллэр скульптор. Маһара бэт үчүгэй баҕайы оруобуна бэйэтин курдук мин көрөөт олох долгуйбутум диэн бэйэтэ турар курдук этэ. Онон дьэ наһаа үчүгэй сквер буолла диэн бу кутаналар үүрэн-көтөн оҥорбуттарыгар махтанабыт. Кутана нэһилиэгин Аалай баһылыгын лиэнтэ солбуйааччы Сергей быһыытын Сергеевич биэрэ Иванову, туома. Сунтаар улууһун дьокутааттарын сэбиэтин председателин Ульяна Дмитриевна Попованы, Дмитрий Гаврильевич төрөппүт улахан уолун Андрей Дмитриевич Андреевы. Уруй-айкы! Эҕэрдэ! Бу үөрүүлээх түгэн сквер аһыллыбытын күндү доҕоттор саас-сааһынан сааһынан баһаалыста сквербитигэр киирэбит. Эҕэрдэтин тиэрдэр биһиги биир дойдулаахпыт, ырыаһыт, тойуксут, түсчүт, олоҥхону толорооччу Айсен Федоров. күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, ыраахтан-чугастан мустубут ыалдьыттар. Ото бүгүн биһиги биир дойдулаахпыт, үлэни өрө туппут биир дойдулаахпыт социалистическай үлэ геройа Дмитрий Гаврильевич Андреев аналлаах искибиэр арыллыытыгар мустан турабыт. Ол курдук 66 сыллаахха Дмитрий Гаврильевич үлэтигэр уһулуччу көрдөрүүтүн бэлиэтээннэр социалистическай үлэ геройа үрдүк ааты иҥэрбиттэрэ. Ото бүгүн чахчы даҕаны үтүө күн буолла. Ол курдук биһиги киэн туттар үлэ дьоруойа Дмитрий Гаврильевич аналлаах бу үрдээх тупсаҕай үчүгэй көстүүлээх сквер арыллыытын күнэ үүннэ. Дмитрий Гаврильевич Андреев үлэ социалистическай геройун аатын үйэтитэн, быйыл була Сунтаарга ытык хаастаах дьону ытыктабыл ыла диэбит да. Онно анаан биэртэрин улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата дьону буланнар итинник олус үчүгэй өйдөбүнньүк бэлиэ уоннатон искибиэр арыйдылар. Онно хата кэлэн көрөн истэн бараммыт алгы тумулбутугар айан туттубут. Икки тэрээһин олох маннык били хитимнэһэн ыытылла тураллар эбит. Онон кутанаҕа бүгүн өрөгөйдөөх үтүө түгэн. Ол диэки Күкэйгэ бараҕын, онтон бу уҥа өттүгэр хайыстаххына. Кутанаттан уонча километр курдук буоллах. Уонча кыайбат буолуо дии. Бэйэтэ бүччүмҥэ турар кырыы дойду. Ытык Тумул диэн ааттаан үс мэндиэмэннээх түмэл дьэндэйэн тахсыбыта тоҕо бэртэй үчүгэй. Дьэ эрэ доҕоттор, Ытык Тумулбут көстөр, көстөн эрэ быһа. Көрүөххэ истиэххэ. Оо, бөҕө. Аа, кырдьыгын дуга битти. Үчүгэй. Кутабыттан билигин бары манна кэлэллэрэ буолуо. Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастым, Дьээрэ, ытык тумулга үктэннибит уонна Нинаны көрүстүбүт. Телевидение урут бииргэ үлэлиһи идэлээхпитин диэри. Батта дии. Уонна ырыа роман хайах манна кэлэн олорон түргэниҥ бэтэн. Эмиэ олоһобута. Түргэниҥ бэтэ. Үтүө күннэн. Эн иһиттэн кэллиҥ. Хайа үтүө күн дьэрэ. Эҕэрдэ аҕал дорооболоһуохха. Үтүө күннэн доҕор. Ээ хата билэр киһимит дьэрди. Дьонон көрү. Ол үчүгэйдик а? Мин старш хүрэн лисинсан хүрэн кэллим. Да, үчүгэй? Хайдахай? Минне көрдүҥ да музей? Дьэбэтти. Аха. Күннэн кыргыттар. Олус үчүгэйдик хайбачча хахылытаҥнаннар. Үөрүү-көтүү үктэллээх. Тумул кыргыттар эйиэххэ да. Чэ бээҕэтин билиһиннэриҥ. Бээҕэтин билиһиннэриҥ. Кырдьык оннук да? Ээ, бэт таар, дьэрэ. Кыратык билсиини. Ой, олорбутум олоҕурааттаҕа билигин куоракка олоробун. Наһаа диэн ахтан кэллим дойдубун сүрэхтиин һымнаан, дууһалыын һырдаан сылдьабын. Оо, олус үчүгэй. Бары биһи олох кырабытыттан көрбүт дьоннорбутун билигин көрөттөөн хадара бу гаада миин наһаа кырбыырыгын этэ. Ол быыгар дири манна аах саарыгынныбыт дири Аха, онньук онньон бу. Аха. Билигин бу тумул олох иччитэхсийэн турар ба. Аа. Онон хайдары били урукку дьоннорбут уулуссасынан хааман хайдары наһаа үөрэн били тумул тиллибитин курдук. Ээ бэт. Дьэ. Урукку урукку дьоннорбут суохтар ол гынан баран оҕолоро бу улаатаммыт. Батта. Очо куораттан кэллигит анаан минэ. Ол сөчө иккен. Аха. Галялыын ди. Аха. Дьэ мин дьэ хунтаардым аха дьэрэ. Биһиги эмиэ бу тумултан төрүттээх буолабыт. Биһиги хос эһээбит, эһээбит эбээбит эмиэ бу дойдуга олорбуттара. Биһиги. Эмиэ кырардахпытына манна атын аймахтарбыт эмиэ бары манна олорбуттара, үлэлээбиттэрэ. Аҕам эмиэ манна бу Тумул хотонугар үлэлээбитэ. Онон туох баар аймахтарбытыгар манна тахсан наһаа үчүгэй баа өйдөбүл хаалан хаалбыт тумул туһунан. Наһаа үөрэ-көтө маннык үчүгэй дойдуга олороллоруттан наһаа үөрэр этибит кырардахпытына манна наар тахсаммыт дьэ кыра сүөһү игин таһаарар игин этибит хаас игин. Ол иһин бу манна эдьиийбит Иванова Алекс Иванова Марфа Даниловна олорбута аҕабыт эдьиийэ олорго тахсар этибит аҕам наар онно сылдьан биһитини мотоциклынан олордо сылдьан наар онно ыалдьыттаан ол наһаа үчүгэй салгыннаах тоҕо биһи манна олорботтуу тумулга диэн дьоннорбутугар инньэ дэммит этэр этибит ол курдук бу ахтылҕаннаах наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах дойду Ол иһин куруук манна киһи дууһата тардыһар, санаата хайҕанар, манна таҕыстаххына өйдүүн санааларын ырааһыраҕын, чэбдигирэҕин, дьону аймахтаргын билэр дьоҥҥун көрөҥҥүн, үөрэҕин көтөҕүн, эдэргэр түһэҕин. Оннук ээ. Бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка бу үчүгэй наһаа үчүгэй түмэл тутуллан ол бырааһынньыга кэлэн турабыт уонна бу манна баар дьоннорго тумул олохтоохторугар кутанабыт олохтоохторугар букварыларыгар үтүө доруобуйа Оннук. Аха, махтал. Дьэ, эдьиийим, туох олуна? Кэпсии түс. Аха. Эдьиийбит? Аха. Дьоммут олорбут сирдэрин таххан түмэл аһыллыытыгар таххан көрө Мин олохтор сылдьаммын олорбут буолан билэбэппин. Онон туох диэх Ыалдьыттыы сылдьабын. Оннук. Батта уонна күүс уоҕылына. Күүс уоҕылына дьоммут олорбут Кыргыттаргын көрсөҕүн. Аймахтарбытын мэҥэн дьэ хаҥа билсиһэн. Дэбэт. Дьэ бу хабаргытыгар дьолу хоргуну туох баар үчүгэй. Маладьыас, дьэ үчүгэй. Хайа паапам хайдаҕай дии. Өлбүтэ дии. Ол өндүрэ хаһан өлбүтэ? Бу буоллаҕына биһиги лиһир уоһук хэп хос эһээбит кэргэнин Наста бииргэ төрөөбүт быраатын кыыһа. Уһуннук баһаардым. Батта дии. Эбэбит өттүнэн. Аха, аймахпыт дии. Аха. Кэлин билсэҕим. Батта. Аха. Толор аатыҥ уолуҥ ким диэний? Акимова Зоя Кирилловна. Аха, Акимова Зоя Кирилловна. Билэн кэбиһиҥ. Лиһирдэргэ ыытабыт. Йы, бу кэрэ хотун үтүө мааны түһүлгэҕэ. Аха. Кэлэн, дьэ, кэпсии түс, туох олун, хаһан кэллиҥ? Бу тыктыбылбытыгар ааттаан хуоллаан проект оҥоһуллубута төрдүс сылыгар барда. Ону бу Лука Митрофанович бу дьэ Кыһыл Кэккэ, Май колхоз уонна кыһыл иккис пятилетканы Оҕолорун эн эмиэ эһээҥ онно кыттыгаста. Ол оҕолор буоламмыт бары түһүлгэлээммит бу дойдубут наһаа улугураары гынна, наһаа чуумпураары гынна диэн хайдах эмэ түһээн дуу, хайдах дуу биттэнэн Лука Митрофанович бэйэтин үбүн хаччытын соҕус соҕотоҕун ууран туран бу наһаа үчүгэй түмэл үс мэндиэмэннээх түмэл барыбытын түмтэ. Оннук ээ. Онон билигин биһиги сахалыы-махалыы улаханнык айдаарбакка, куйдаарбакка, аны туран бу улахан эбэбитин отой ытыгылаан тураммыт, биһи киниэхэ махтанан тураммыт, бу манна дьэ эһигини аан дойду ыҥырыылаах дьоннорун барыларын ыраахтан албан ааттаахтары, чугастан суон сурахтаахтарбытын барыларын бу түһүлгэлээтим. Бэт да бэт. Александр Прокопьевич, Эльбиирэ уонна Анисия. Дьэ, кыргыттар уолаттар туох олун? Анаан кэллигит? Түмэли көрө кэллигит? Аха, дьэ бэт. Хайа, Николай Прокопьевич, туох олун? Оннук, оннук. Эмиэ илиитэ тымныы баҕайы. Аха, туох олун? Эн олоҥхоон истэбит да бүгүн? Ото ким олоҥхон туораҕын буотахта? Ээ, хэп бэтти. Чэ, үчүгэй. Аха, эп. Дьэрэ доҕоттор, манна хэргэ туруору хиэрэ туома тэриллиэхтээх. Ол онно үтүө күнэ. Ол онно бэлэмнээһин үлэтэ бара турар. Хайа болуо дьэ Үтүө күнэ. Аха. Дьэ көрөллөр, истэллэр. Үрдээх а? Ой, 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 ой. Ээ, бу барда дьэ. Аха. Хайа Володя, туох олун? Аха. Оруона бу убайым тутууту гена открытиетигэр аһыллыы диэр кэлэн. Э, батта ди. Ынахтар манна эмиэ бааллар батта. Ынахтар манна эмиэ бааллар батта. Ол били эт боруодам калмыктары манна баар. Аха, батта ди. Атайбын бэйэм ылгыба калмыктарга оттуур бригада туһунан баар. Аа, батта ди. Уонна тугу хонунаатын болжу кэрде кэпсэтиш бэйэн хаһайстваң өттө. Хаһайство түллэ хунтаар өттүгэ биир бригада үлэлиир живуну куокунуга туһунан кириэстээххэ туһунан уопсай быйыл үс тыһыынча туонна оту оттоор уонна 4 тыһыынча курдук туонна киилэһи бэлэмниир былааннаах этибит. Уонна ол отуулардыы барда тайы хабы туран диэтилэр. Бэтти. Уонна кириэстээх куокуну өттүгэр хааскы били бэсиигэр отуйгар үчүгэйдик үүнүү үчүгэй. Оруобуна эйигин кэпсэтэ-кэпсэтэ кэлбиппит, э? Туох диэн кэпсэттибиттэрий? Икки эдэр холбуйааччы уолаттардаах диибин. Үстүөпэ уонна биир ким этэй? Кеша. Аха, Кеша. Ол Кешалаах Үстүөпэ олус үчүгэйдик биһалааччы Болуо олох Арассыыйа таһымыгар хаарды хаама сылдьар диэн кэпсииллэр. Министрин, тыа хаһаайыстыба министрин кытта олох били кустуга сылдьар диэн. Ол оннук таһымнаах киһи диэн ото үөрэ-көтө кэпсииллэр диибинэ. Онон Африканович быттаҕына үлэ геройа буолла диэммит үөрэбит уонна. Ити уолтардаах буолан үчүгэй. Дьэ, бэт. Ол иһин киэҥ куҥнук хаһаннаҕаны хинньаматахмын хаһаннаҕаны киэҥник выпуска сылдьыбатахпын дьабын. Аа, дьэ бэтти. Уолтартанан. Уруккулар холобура ыһа халта оттоотум нэдиэлэ оттоотум на киирем ырааж үлэбэр таккаччытым. Оннук э. Билигин хоруйун уолаттарга хэлээмин хэлээннээн кэлэ бара били понедельникке полнюркалаан бараммын тааһан. Оннук э. Айылтаана тойоно ди. Аха, хэп дьэ. Иттэн кэлэннэр үрдүк өрүл. Ээ, тумулгун да чоҕуна. Аха, убай дороба. Убай дороба диэххэ бу биир убайым. Аны лиһирдэргэ эмиэ гытарбытту. Хаартыскалыныахха. Доҕоттор, биһи Махсымовтар эмиэ Одунуттан төрүттээхпит олус үчүгэйдик Нина кэпсээтэ. Уруккаата Одуну диэн. Оннар атта Хаҥалас диэн этэ. Ону бу Махсымовтар эмиэ Одунуттан төрүттээхтэр. Историяны хаһан билиэххэ наада. Оннуга. Аха, хиэнгити дьажа. Эти кыпкыйа киһити. Аха. Мира Ко унтааннарыттан а? Ээ диэ, тугунан дьэрэ? Аха. Аха, оннук па. Ээ, Дима. Аха, көрө майгыннаттым ди. Майгыннаттым ди диэбикке. Дима Спиридонов бииргэ төрөө балта. Аха. Дьэ оттон биһиги Диманы өйдөөн, бииргэ үлэлээн, олус үчүгэй бу. Отуртаата били ырыатын таһаарбытым ютубка. Аха, дьон бөө көрбүт истибит этэ. Барыта даҕаны батта. Ото биир хилистээхтэр. Уонна Айсенен олох бииртэн бииргэ үүрэ көтө. Батта. Бэтти. Күнүм тахсар, чаҕылыйар уота дойдум ньурун манньытар. Алаас айыы сибэккилэр үмүттэр кэрэ кэми симэннэр. Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан Ыллыыбын эйиэхэ анаан бара дьоммор Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан Ыллыыбын эйиэхэ анаан Чараҥ айыы чыычаахтар ыллылар айылҕам кэрэ ырыатын Түбүмүрдэс көллэрин долгуннара үҥкүүлүргэ дылылар Ыллыыбын эйиэхэ анаан бара дьоммор Юлия, Дима, балта. Ону бу билсиһэ турабыт. Аха. Кэллэ ди. Аха. Оннук. Күнүнэн хайа доҕор туох олун? Аха, анаан минээн. Аха, ол үчүгэйди. Ээ, бэтти. Аха, күүкэйтэн хас киһи буол кэллигит? Аха. Оттон ким Араайалаах кэллилэр, Зоя кэллэ, Мария Васильевна бар. Ээ, чэ бары кэлбит эбиккит. Аха, болю эмиэ кэлиэ, аннараа сылдьар Аха. Тэрээһин онно хаҥа бүтэн эрэ буолта. Аха. Ээ, бу киммит буурдуу сылдьар эбит ол быһыгар Мишабыт. Аха, уоппарбыт. Аха, оннук эбит. Оннук эбит. Аха. Хайдах эрэ били эһэм юбилейигэр 91 сыллаахха эргэ туруорбут ханаан кэллим. Уонна ыһыахпытыгар да оннук туруордахпыт дии. Уонна Мексикаҕа эргэ туруорбуппут, ону кытта Хунтаарга Аарбаҕа эргэни туруорбуппут ханаан кэллим дии. Ол Аарбаҕа эргэни туруоруубут бэйэтэ туспа эмиэ ураты көстүүлээх уонна ураты түгэн буолан ааспыта. Дьон эһэргэни көрдөрө түһүөххэ. Көрдөрөн видеолыа. Аха. Ол үчүгэйдик. Үтүө күннэн. Аха. Үтүө күннэн кыргыттар. Аха, өссө төгүл үтүө күннэн. Аха. Хайа туох олун үөрбүччэ көппүччэ. Аха, батта дии наһаа үчүгэй дии. Бары көрсөн үөрүү көтүү. Аха, анаан минэ. Дии, ото үрдээх дии. Аха, тумул хэргэхсийбит. Дьэбэт. Бээһэҥҥиттэн күүлэй. Күүлэй да? Наһаа үчүгэй дии. Бэҕэтин билиһиннэриҥ эрэ, дьэ. Мин Валентина Васильевна Романова диэммин. Ээ, бу тумул тумултан. Ээ, олох тумулгут. Олох былыр былыргыттан манна төрөөбүт үөскээбит мантан манна Аха, оннук ба. Ээ, дьэрэ хал. Аха, бэтти. Дьэрэ халгы? Карамзина Маргарита Васильевна диэммин. Аха. Дьиҥнээх тумулбун. Аха. Эппэ сиэнэбин. Ээ. Туох куоракка баарбын, Аммаҕа олохсуйан олоробун. Аха. Онтон билиити Аха. Отой аммы баҕай дьүһүннэммиккин дии. Батта. Ол олоҥхо ыһыаҕа олус үчүгэй ааста. Аха. Чэ бэт. Ээ, хэп тоҕо. Аха, чэ кытаатык. Хэп. Оннук ээ. Дьэрэ онтон манна? Аха, халкы. Этэн. Аха. Манна бу одуну Лука Митрофановичтааҕын маҕа. Ээ, хэп тоҕо. Аха. Барай бахтыыларым. Оннук эбит. Дьэ бэтти. Аха. Кэллибит, үөрэ-көтө, үс сыл бүппүт. Батта. Аха. Дьэ халгыы киинэ бэтэрээнэ, дьэрэ. Аха. Аха, оннук бади. Хайа, үтүө күн манна олох саһан турарын көрөн да. Туох олун? Суох улахан төрүттөрүм отон томтор болорбуттар холкуостар. Аха. Онон мин кинигэ таһаарааччы болдум. Аха. Манна ээ маладьыас. Кинигэтигэр. Дьэ бэтти. Аха. Анеттан топар билэҕит. Аха. Кэлбэтэ кыайа. Аха. Кими көрүстүм? Аха. Аха. Дьэ. Олус үчүгэй. Дьэ бэтте бэт. Аха. Уонна балтыбытынан эми хартка түһүөхпүт һэ. Итиннэ бааллар. Дэрэ алгы. Дьэ бэт бэт аха. Кыргыттар бу олус үчүгэйдик кэпсэтэ, үөрэ-көтө туралларын көрөҕүт. Бу манна эмиэ эргэстэһэ олороннор тугу эрэ кэпсэтэллэр, үөрэллэр-көтөллөр. Дьэрэ кимнээххитий? Кыратык кэпсии түһүҥ. Ийэки кэтэ кэлэ Ээ. ийэм бу мантан төрүттээх. Аха. Ийэм ийэтэ мантан кийиит буолан Бүлүүгэ барбыта. Онтон ити Күүлэйгэ кэлэн барда эргийэн олор ийэм дойдутугар Аха. кэлэн үөрэн көтөн олоробут. Бүрүгэрдээх үчүгэй дьиэни туппуттара наһаа үчүгэй. Оннук. Бу да ыраахтан кэлэн олорор Аха. билин билистим. Аха. Хантан кэлэ Ээ, хэп тоҕор. Дьэ, мантан эмиэ төрүттээххит да? Манна төрүттээххит да? Ыалдьыт. Да? Ээ, дьэ бэтэбит, аха. Кэргэниҥ да? Аха, хэп тоҕор. Эмиэ Ньурбаҕын. Аха, отой һырдык хааннааххыт эбит дьэ. Аха, батта. Ньурбаларга эҕэрдэ диэххэ. Чэ, кытааты. Ол онно эмиэ дьон үөрэ-көтө уоннык. Эмма, Альбина музейдар сылдьаллар. Үтүө күн. Үтүө күн хайа доҕор? Фаберлик диэххэ да, Фаберлик диэххэ да. Аха, киинэ устан эрэбит, Ютубка. Аха. Батта дии да, оннук аха. Туох олун? Манна эмиэ төрүттээххин? Ээ, тумулгун диэ. Ээ, хэп доҕор. Аха, хиэҥин кытта. Дьэ бэт, ыччат киһи көрөн истэн, батта. Аха, оннук. Аха, кэлэн, булгуччу кэлэн, манна олох анаан-минээн ааттаан уоллаан элбэхтик көрсүөппөттө эйигин. Аха. Артыыс курдук отой дьүһүнэ. Батта. Аха. Аха, дьэ туох оҕонньоргунуй? Одноклассники. Ээ, да? Аха. Аха, чэ билсиһиннэр. Августина. Бу Кутанор оскуолатын алтыс улуустара олорор. Аха, ээ, хеп. Бу тумулга просто хүүрбүт көппүт улааппыт түөлбэбит. Онон баһааран истэхпитай киһи дойдутугар тардыһар диэн мээнэҕэ эппэттэр эбит. Ону тоже биһиги бу ытык киирбитин үрдээҕин сөбүлүүбүт, үрдээҕин инньэнэ кэлэбит, манна отой атын чуумпу, отой иһийэр чуумпу араастаах. Бу манна иһийэр дириҥ чуумпу. Просто киирэр. Ураты. Отой дэлби эстэн, элэйэн, һылайан кэллэххинэ манна икки-үс хонон бардаххына просто эрчимирин. Кэлиэхпин наада эбит. Манна Батта. чуумпу арааһын кырдьабан биирдэбит. Дьары крутой киһин билиһиннэр. Георгий күтүөт Чурапчы. Ээ, хэп, Николас күтүөтэ. Аха, хэп. Олох тутан турарынан биллэр илиитэ иҥин диэххэ. Олох ыыппаттыы. Чурапчыттан төрүттэххин. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Тураҥнаах. Тураҥ. Мэлдьэкэ онно Ээ, ой, энне курсууннара курса. О, онтон курс туһам хаджар эбки. Аха, хата ханаабычча, ол клибы билин көрдөрөр эппин манна. Хайаан да көрөөрү. Сайыҥҥы бу дьикти түгэҥҥэ киирэр күн саҕахха ыйанна. Үгэйбит эбэтин үрдүнэн саһарга сандара умайда. Учуҥҥу киэһэҕэ Дириэххэ доҕорум күүгэйгэ Сибэкки симэхтэ кырдалга Сиэттиһэн дьоллоно хамсыкка Сибэкки симэхтэ кырдалга Сиэттиһэн дьоллоно хамсыкка Бу кыракый уоппускаларбын бу табаарыстар бу кэлэ хаамай туох бэлиэ күнүн тугун хайдахтааны кэллэхпинэ Оннук ба. 5 сыл устата ди. Аа, дьэбэтти. Биир бииргэ үөлээннээҕим дьэ бу мин ийэм аҕам төрөөбүт дойдуларым. Аа, оннук эбит. Уонна бу былыргы мугуллээбит дьоннору үйэтитэн Музей. Музей. Отой баар аҕай бэлэх. Кэлин дьон кэлин өйдүөҕэ. Оннук ба. Аха. Тумука дьэхэдэр дьон үтүө дьон үлэлээн хамнаан бастакы үлэ геройа манна Дмитрий Андреев бу манна үлэлээн хамнаан мин аҕам эмиэ бу дойдуга суон түөгэ биригэдьиирдээн кини бастаан биригэдьиирдиир били субан түөлэри кырыннары уотууга дии онтон буоллаҕына кини уурайан түбэйгэ барбытын кэннэ кутана киирэн түбэйгэ барбытын кэннэ бу ким Дмитрий Гаврильевич Андреев манна онтон онно Ити Дина папата Ээ, оннук биригэдьиирдэр оҕолоро диэн маны. Ити ити көрдүгүт? Аа, дьэ. Итимнэһэн олорбут эбиккит. Аа, дьэ бэт кытаатыҥ. Аһаа. Үчүгэй көрсүһүҥ. Дьэ бу манна эм маны олоҕу үчүгэй баайтык тутаныланнар дьэ доппуруос баа буола тураллар иинньэ өнньээтэбит. Дьэ туох олун? Аһаа. Дьэ, кырдык кэпсии түс. Куортан кэллиҥ? Куората. Аһаа. Төһө үчүгэйинэн кэллиҥ? Аара болла. Аһаа. Айана кэлэр. Аа, оннукпа. Ийэм аҕам уоссаны бүтэрээччи. Ээ, диэ. Аа. Бараммын аҕам Аһаа. оһоҕун кулумтаныгар алаадьы уураар. Бэт, бэт. Аһаа, оннук эбит. Аһаа, Эмма туох олут? Тыа дойдуга үөскээбит дьоннор. Оннук ээ. Батта. Музейтан төһө буолан кэллигит? Үөрэппит оҕом. Ээ, хэп тоҕо. Оскуолаҕа да? Ээ, хэп тоҕо. Ханнык оскуола? Аа, уһун көл. Дьэ бэт. Чэ кытаатыҥ. Аһаа, чэ кэпсэтиҥ. Аһаа. Үтүө күнүн, Прокоппай. Хайа туох олун? Отой олох мап-мааны. Аһаа. Кырада бу диэки көрүҥ эрэ уолаттар. Тоойторгун бу күн хайыыр. Аһаа. Дэрэ? Тумуллар үһү. Аһаа. Батта. Аха. Онон хаамай эйигин хаамай ман биллэр уонна үлэлээбит киһинин эрэ баар. Дьэ, Прокоп Степановыс, Быладьыымыр, тыа хаһаайыстыбатын өрөкөтө оһойдор дьоннорбут маннык ыччаттыы дьаллар эбит. Батта. Ыраастанан билигин түмэл кэлэн турарба. Оннук ээ. Оннук. Көрөм өтөһөхтүм. Бүтүн хахайрыгар ханна да хуох. Чааһынай киһи маннык туппута диэн мин хин элбэх көһөрүттүм эрээри манны көрөлүкпүн ону музейдарга бэһэ сылдьааччыбын көрөбүн истэбин. Үнүр бука бэйэтэ Митрофанович бэйэтэ той манна кэритэ сылдьан Александр Саввичтан кэлэн диэбит көрдөрбүтэ. Үс күнүнүтэн кэпсээтэ уонна көрдөрбүтэ. Ол ол өрүү диэн тоҕон ахтанан астынан дуоһуйан барбыт. Хэп махтал. Дьара Саввич, бэҕэн билиһиннэрэ тоҕо хаҥа тоҕох тура. Аха. Аха. Хантан кэлэ кэллиҥ да? Ээ, хэп. Манна биядарай хотон диэн баар. Аха. Манна. 12 сыллаах хонно биир күһүн үлэлээбитим. Ээ. Хата. Үс сүүтү бороскону убайы өйнө көрбүппүт. Сэттиэн аҕалан киилэ үүннэрэр. Оннук ба. Аха. Бэтти. Хата бу уһулум бу түмэл үйэтитиитин биир көрүҥэ буолсу. Тоҕо этэргин элбэҕи иһиттим. Тумул туһунан. Э, үлэлээбит дьон туһунан. Аха. Аха. Ээ, ол турар. Итиннэ олороммут түөт уол буолан дьэ. Үлэлээн хамсаан. Дебет. Этиин кэпсэтиитэ буола турар манна хэтта. Аппанаһыптар хаабыһыптартан эрэ этилабыт дииллэр. Ол иһин аха, ол иһин ол үчүгэй эти булан биэрээччи. Гонньулааччы де. Э, наһаа үчүгэй. Ылааччан баран. Экки тотая автанатын Да, исти. Онтон туатай быйыл бу манна эн туа эмиэ туохара хитимнээххин? Ыдьытыжа. Аха. Бетти. Барыс? Барыс? Э, бар. Булгуччу. Барыс, үтүө күн. Туохолун? Оттон бүтэн диэххэ. Аа, дьэ, этэҥҥэ. Ээ, то тиэхиньикэ миин алдьанан аанньа үһүгүн оттоон. Аа, аха. Билэтэргэл үһүгүн аҕыйатабын эри. Аа, энни диэмэри үчүгэй ону кэпсээри. Чаагыта. Онтон бу манна Тумулга ити бииргэ үөскээбит дьонум оҕолоро ити Лука Митрофанович үчүгэй баҕайы музей оҥорбутугар хаста да кэлэ сылдьыбытым. Оттон дьэ бэрэспэктиибэтин иһин көрөн токкуйдаан оҥоһуннаны чиэски иһиккэ оҥорбуппун иһин да кэлии сылдьыбытым даҕаны баҕар кэлин туристическай бааза иһин бу баазатыгар Бу дойдуга эби эбэн хабан бу эбэҕэ сынньанарга эҥин токкуйдууллара буолуо. Онон эдэр дьоннор, үөрэхтээх дьоннор перспективэтин токкуйдааннар былааннаах буолуохтаахтар. Ол бэйэлэрэ билэллэрэ буолуо, ол былааннарын. Оттон мин саҥа тутуллан эрдэҕинэ да кэлэ сылдьыбытым. Быһаас эмиэ кэлэ сылдьыбытым бэйэтэ баарыгар. Уонна бүгүн бу аһыллыыта буолар диэбиттэригэр кэллим. Дьэбэт. Гынан көрөн истэн бу өтөр-наар мустубатах тиэхиньикэлэрэ уонна дьон эһэргэтэ бааллар эбит. Баҕана киирэн турабыт. Дьэбэт. Биһиги даҕаны хайдан эрэбит маннык дьоннор биһи ортобутуттан үүнэн хайдан киһи патриотическай өйө-санаата бэйэтин дойдутугар уонна төрөөбүт-үөскээбит сиригэр маннык тутуулары оҥорон сэргэхситэллэрэ уонна бэйэлэригэр даҕаны кэлиҥҥи оҕолоругар кэскилигэр даҕаны өйдүү-саныы сылдьалларыгар уонна мантан инньэ кэҥээн өссө атын тутуулар дьэнтэйиэхтэрин сөп. Дьоннорун биһиги эмиэ былыр көҕүһэ-көҕүһэ үлэлээн-хамнаан тиийэн кэллибит. Оннук. Лука Митрофанович эмиэ да эдэрчи киһи, онон ыалаһа баачыта баҕа санаата элбэх буолуо, онон кини баҕа санаатын толоругар ситиһэригэр баҕарабыт. Оннук, чэ, махтал. Аха, дьэ олох били тыл олох унуктаахай тыл этээччи. Молодец. Дьэ, аха. Дьэ, бу манна өрө мыҥаан тураллар уолаттар көрөллөр-истэллэр. Дэрэ туруораары гыннык быһылаах. Эргэ туруорутун иэрэ туома. Кураһаай Мэхээлэ. Этиҥ түспүт маһынан Зоя кэлэһэччилэр эбит дии, Зоя Попова иилээн-хаҕалаан тэрийэ сылдьар. Кини бэйэтэ кутанаба. Элбэх ыһыах сценарийын уруйаан, иилээн-хаҕалаан, хахалыы тыыннаан илдьэ сылдьар киһибит. Эргэ туруорутун иһэригэр-туомугар этиҥ түспүт маһын, ону кытта сиэли, кириэсти быраҕааччылар уонна кымыһынан күндүлээн, өссө хачча эмиэ быраҕааччылар дии. Мария Васильевнаны көрүстүм. Күүгэйтэн кэлэ сылдьар анаан-минээн дии. Төһө үөрэн дьаҕында. Наһаа астына сылдьабын. Олус үчүгэй. Туораан биэрэбит. Зоя Гаврильевна Сенчэ олоҥхоҕо кулалары оҥорор Көрүөҥ, тохтоо тэҥээһимэ, көрөҥөөһүм. Дьары көрдөхпүт да. Дьэ. Дьэрэ доҕоттор. Эһээн ханаатым мин эмиэ. Баарын эмиэ этэн аһарбытым ээ. Биһи дьиэбит аттыгар эргэ турара. Ону эһэбит туруорбут ону. Ол түгэни хайдара бу курдук өйдүүбүн. Урут техника иһин суохпа. Көтөҕөн ылан уураллар. Ээ, хептор. Туруоруута бу кэнтэн бэлэмнээн кээһэллэр эбит. Оҕонньор дьиэтэ толмайбыта биллэрдэр, эрээри ол сэргэлэр тыыннаах хаалбыттара сүрдээх. Сиэр-туом күүстээҕэ, силистээҕэ мутуктааҕа итинник. Барыта мин Кэрэх эргэ. Күүкэйгэ ити. Эһэбит туруорбут эргэтин этэбит диэти. Лиһир уһуктар аҕа уустарын ыһыахтарын кэриэтибит. Маамам наһаа хайгаталыы лиһир Билигин ытык сэргэбит оннун булбутун кэннэ, аны дойдубут иччитин тутан турар ытык тииккэ хамсыыр. Олус убастыыбын да отой ааттарын Сэргэбитин алгыстаан ситэн, арыы кэнники туруоруохпут. Үтүө дьоннор этэ. Чэбэтти. Туруон иннинэ бу тумул устун хааман иһэбит э баараҕай арааһа тииккэ баран иһэр быһылаах чөбай ыһыах түһүлгэтигэр киирэн иһэр курдукпут астык оо ээ киирбитигэр дойдубутугар үчүгэй дии аҥардас манна хааман иһэрбит даҕаны Ыһыах дьоно. Үтүө күннэ Маппа, үтүө күннэ Зоя. Хайа болуу кэллигит? Бу күүстээх энергетикалаах күлүнэ Холобур, ол турар тиит баар. Бу тииттэн сэргэ тэбис-тэҥнэр этэ, мин көрөрбүн. Билигин тэҥнээн көрүм хайдаҕый. Ол аата били эппитэ чахчы быһыылаах. Ол биһиги бу тиит биһигиттэн тугу да эрэйбэт, биһиттэн тугу да көрдөөбөт. Отуой ураты тыыннаах эр. Бэйэтэ туспа кистэлэҥнээх, ону буллаах, үтүө түһүлгэлээх, кэрэ дьоннордоох, ону олус үчүгэйдик өр буолан баран үктэммит дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна ытык-мааны ыалдьыттарга бастакы бу сиргэ үктэммит дьоннорго анаан сүүстэригэр күл биһэллэр. Билигин эмиэ баран бистэриэм. Дээрэ, миэхэ тиийэн кэлэн эрэллэр. Дээрэ. Дьуорутумун уһуннара сылдьыҥ. Ытык дойдугутугар кэлэҥҥит маннык хайаан даҕаны сиэри-туому бу умнуллан эрэр сиэри-туому Дьэ бу айылҕалаахтар кэлэннэр бу айылҕабытыгар кэлэннэр алтыа дьоннор өссө айылҕаҕа тобуллаҕаскыт өссө тупса туругура турдун диэммит тускулаанабар анаамминэн ытык тумул ытык маһыттан эйиэхэ күүстээх бэлиэ. Биһигини диир бу. Икки Зоялар артка түһэ тураллар. Мин оҕом бу манна бэлэхпэ ол сылдьа манна кутай. Бастакынна бэйэҥ иһитиҥ дуһуохтук Ээ, чэ маладьыас. Тумул минньигэс аһын амсайдьыбыт. Ол быһыа. Хахалар айылҕаҕа үгүрүйэр дьоммут. Ону иһиттэрэн бу маннык үтүө түһүлгэлэргэ баараҕай аар маннык мастарыйан көрдөхпүтүнэ олох үгүрүү-үгүрүү гынан үтүө тыыннан илгийэн алгыспытын аныыбыт, ырабытын этэбит уонна күүс-уох ылынар үтүө үгэстээхпит дии. Ол иһэринэн бу маһы даҕайан күүс ылалларын көрөҕүт. Бэссиһэн ииттэн ыламмын. Аха, бу наһаа Тиксибэккэ хаалбыттар ол иһин. Тумуһуттан бэрсиһиннэрэн ыраастаан, күүс-уох эбэн, кыргыттарга бэрстим дии. Тиийдин? Учубаатык хынньаныҥ, чэбдик олохтонуҥ. Үрдүгүтүнэн үргүөр үргүйбэтин, аныгытын аргыар аргыйбатын, аһаа, оннук. Оо, мин киирботахпын. Маҥан Ыстапаан иэнэбин. Маҕан Степан биһаймахпыппат Ай ти баарди көрдүгүт да. Да? Маҕан Степан Маҕан Степан иэнэбин. Маҕан Степан диэн Лиһир уоһуктар бааллар дии. Лиһир, лиһирдэ. Араха бу Эн күүкэйгит? Ох, ох, биһи бутанабыт. Кутанаҕыт, аха. Кутанаа миэтин ноппут. Аа, оннуга. Отон ускури хоппар болбатаат да бу куйабын. Хуох атын. Э, өссө Степан атында. Хата би хэһэн эппен бэ оллубут. Киристэххэ бииргэ Халааба аттыгар олорбуттар эбит халааба эйигин ыйыталастылар убайбар халааба баһааран дэб дьэ уонна тумул ытык хирэ күндү дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ хахалыы тыыннаан кэрэйгэн олохтуу алгыскын аны үтүө тыыннан илгийэ сырыт диэн бастыҥ баҕанаабын тиэрдэбин Олус үчүгэйдик тыыннааҕым сиэн үөрбүтүн-көппүтүн аайы буолуо бүгүн дии аһаа Бэйэҥ уолуҥ бу эн ааккын үйэтитэн киэҥ онобулга хааллара ыаллаах бу түмэли дьэндэтэн таһаарда. Сэргэбит хайыһах турбут, үөрүү-көтүү үрдээбит, сэргэбит ытык иһигэр анньыллыбыт диэн буолар. Бу сэргэни оҥорорго Лука Митрофанович Ытык тумуларсан. Эн бүгүн эмиэ эдэргэр түһэҥҥин эрчимирэргин бу үүммүт үйэҕэ саҥалыы тыын ылан биэрбит дьэ бу табаарыспар. Маннык маннык гынан оҥоруохха, маннык гынан сайдыахха диэн үөһэттэн иччик түһэттэрэн, аан дойдуну иилииргии сылдьан өй-санаа, толкуй, сахалыы сиэр туом тутуһан бу ыһылан дойдутугар дьэ бу кэлэстэбин өйдөбүнньүк бэргэһэ тирэхтэнэн алтан сэргэнэн анньыллыы кэнчээбит чатыҥы эмиэ салҕаан уу курдук үүнэн-тэнийэн турдун диэн үһүс мэндиэмэммэр сахан Өбүгэҥ үгэһинэн өбүлүк оһохтуттан балаҕан дьиэ үөһэ дэлдэһэн таҕыста. Дьэ бу тэрээһинин эн ытык Ииним түспүт дойдугар аймах билэ дьонноргун билэҥҥин, тэрийэҥҥин, сүүрэн-көтөн, уһуннук киэҥник толкуйдаммыт толкуйуҥ санаан ситэн, аймах билэ дьонноргун кытта ытык алааскатын нөҥүө үөрүүгүн Оннук! Оннук! Туску! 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 Мин манна балтараа ытаахтар эбээбэр уонна эдьиийбэр кэлэн иитиллибитим. Инньэ бу дойдуну дойду гынаммын туора улаатан манна маннык үтүө кэрэ хайдах хаалан хаалай иччитэхсийээри гынна диэммин бу дьон эргэ кэлэн эмиэ манна олохсуйаары диэммин маннык дьиэ тутаһанаатым уонна манна олорон ааспыт дьоннору историяларын үөрэтиэххэ диэн кэлэр кэнэҕэски ыччаттар олорон маннык дьоннорун олорон ааспыттар диэн үлэлэрэ барбыта. Онон бу алгыс түспүт кымыһынан бу төрүттээхтэр айан тутан эрэллэр баалыста алгыстаах группаттан аймахтан Э, Тааттаттан? Таатта тыатыттан. Онно ыллар эбит. Онно дии. Бары ыакката бары ыыраҥаһалар. Оттуу бараллар. Ото урота ди. Аннара бэссе бардым. Мэрэ, иһин. Айыбын. Иһин. А? Иһин диибин. Айыбын диэтэр. Ото бу дьиэ Биэ көмөһө. Наһаа үчүгэйдии, манна эмиэ оһуохайдыы сылдьаллар бэйэлэрэ. Отонно киириҥитий? Онно киирэн оһуохайдыы тииппа. Хэп алгыстаабын кытаан. Тикич. Ити баadi кэлин оһуохайдыы сылдьаллар. Ити оҕолор мантан ыччаттарыттан туох ылаллар баа? Отой ураты астыктыын. Айылҕа хайда эрэ били бу өрөгөйдөөх үтүө түһүлгэни кэтэһэн турбут курдук үөрбүт уонна тумул эдэригэр түспүт дьон-сэргэ түмүллэн, үөрүү үктэллээн, хаҥалыы тыыннаан тумул уратытык бар дьону көрсөр. Кырдьык оннук. Аха, оннук. Оҕотугар Үҥэн сүктэн үөскээбит Төрүтүтүө төлөбөҕүм Ытык дьону удьуорун Өрөндөн ордук Бенестан кэлбиккин Чикие бэрдэнне Ырыа роман тумулга кэлэн оһуохайын таһаара сылдьар. Бэт да бэт. Үтүктэммин эрэдьэ эппэтим буолуо диэн барантан атаһа кураһаай эппитин кэннэ көҕөн көттөҕүнэ көппөх хамсыыр диэн буолда. Ол иһин Ыарыы курдук. Батта Михайловын көрсөн кэпсэтиһэ олоробун. Э, турабын, he, оны тебин. Атаһың ырыа роман хин биир оһуохайын этте дии Баччараах кэлэммэтэр ба. Оннук. Этээри кэллэҕэ ди. Оннук э. Кыанар эбит. Ити атаҕа мэттээҕи. Аа, үчүгэй буолуоҕа. Олох бэккэ олох хамнана имнэнэ сылдьартан киһи үөрэр. Батта. Уонна биһи оттон Михаил Мексикаҕа Лука Митрофанович буола бара сылдьыбыт өйдүүгүн? Аха, олох океаҥҥа, муораҕа хөтүөлээн, түһүөлээн. Онно дьэ бу муораҕа киирэн баран олох эдэр эдэригэр түбэһэн олох били баттаҕымман дыккыны гына иһин дии батта олох күүс уох ылынан диэн батта ичеваатык иччиппит Лукалыын Францияннар эмиэ ыйдьан Ээ, хастаҕаны эргэ туруорааммыт эҥин Ити эргэ уолтата туох диэний? Бу чэрчи мас диэн. Аа, хэп. Уонна Көннөрү ити эргети көннөрү били арыктаах буоллаҕына ыһыаххара турар онтон Аха. муостаах өҥүннээх таймалаах Аха. оттон ити көннөрү эргэттэн уратыҥ буоллаҕына аньыыларга анаммыт чэрчи мас диэн. Аа, чэрчи мас. Аха, хэп өйдөөтүм. Очо чэрчи мас турун. Аар кудук чэрчи. Ото ити аар кудук чэрчи мас диэн ити Ити биир били Хунтаарга турар ди. Аа, сөп өйдөөтүм. Аҥаардаан аҥаардаан астаххына Аха, хэп эбит. Бэт эбит. Бары үөрэ-көтө көрсөбүт, дохсун ытыс тыаһынан, манна тустаһымматахха хатаан доҕоттор. Көрүҥ, истиҥ, сэргэ, сэргэҕэмэҥ. Ура! Билигин бу баар Эҕэрдэ! Дьэбэт-тэбэт. Утана нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Сергей Дьэрэ доҕотторо, дьон-сэргэ тоҕуоруһа түмсэн, үрдүк үөрүүлээх түһүлгэҕэ киирэн иһэллэрин көрөҕүт. Дьэ, дьон бары киирбитин кэннэ киирэн эрэбит. Көрөөрү, истээри. Ээ, олох манна уочарат эбит халыҥ. Дьээрэ доҕоттор. Киирэн эрэбит. Иккис мэндиэмэҥҥэ кэллибит. Ээ, онно хандалы суол таппыт эбит дии. Онно көрүҥ доҕоттор. Бу маннык. Дьэрэкээн. Биир өттүгэр кэллэххэ бу былыргы тэриллэр эбэлэр, эдьиийдэр иистэнэр массыыналара, ыйааһыннара. Буоллаана Федор быраатын оҥоһуга дии. Ким? Николай Махнович. Ээ диэ. Бу мин аймаҕым эбит һэ. Бу хос эбээм өттүнэн. Настааннан. Өндөрөй быраат эбит. Оннук эбит. Аннукпа. Хата кэлэн билистиҥ дии. Махтал. Остуолга баппат киһи. Биһиги баппатыбыт. Отой спецзаказ манна билэ туох диэн буоларый? Веранда га диэн буолар да. Быыппахпыт, ис миинэ, халааппыт дии. Хата олох. Аа, аһаан эрэбит. Сөп-сөрүүн, астык-тастык. Хата хелеспэбин ииттэрэ туробун бүппүтэ хайаах. Манна веранда олус үчүгэй олоробут сэ. Сөп-сөрүүн, астыкка дии. Тото ханаатыбыт, туу иһиэтиҥ дьэ кэпсии түс. Ити исмиилэ, чэй, бырбах, эт, салат. Көппөхө уонна бытта. Аха, онно Уонна доҕоттор бу яблокалаах, помидордаах, оҕурсулаах олорон бу буоллаан мин официаным Кеша аҕалан биэрэр Билигин өссө хакалаат аҕалыахтаах олох бу. Бу ээ махтал бу. Бу маннык официаннаахпыт иһин наһаа үчүгэй да Кеша. Чуҥкутук. Махтал. Ото бэриллибитэ хайыахпытый уктан бара уппа. Тумул ытыгаһа диэн. Үһүс мэндиэмэҥҥэ таххан эрэбит сэ. Манна хахалыы тыыннаах балаҕан этэ. Бу көрү көмүлүөктээх. Ээ, хаппахчылаах дии көрү. Манна туоллаҕына, илигин хиттэҕинэ оһуобай. Манна Кеша, эн буоллаҕына кыыс сүгүннэрэ буоллахына бу хаппахчыттан таһаараҕын. Э? Манна били кэргэн тахсар кыыс хоһо диэн. Оттон бу кэллэххэ эс үчүгэй. Чикачев хартыыната улааппытта. Батта ди кырхаабыссабын диэн көрдүм. Онно бу эмиэ. Аха, бэтте. Аха, онно туга манарыйан көрөх хара. Бардын кэрийэн көр бүтэбиккин батта. Хата хир дьэним. Ээ манна эмиэ олор хир ба үтүө күн метреппээн. Хайы куһаҕан табахпытын быраҕан кээһэбит уонна кэпсээммитин тардан кээһэбит диэххэ. Аха, туох олу? Олоҥхолоору? Ээ, добуччу хойутайбатта. Аа, дии ханнык олоҥхону бэйэҥ эһэҥкини? Били олоҥхо. Аа, бэтти. Аха, дьэ. Аха, үчүгэйди. Көрсүбэтэҕим ыраатта дии. Эн хайа дойдуттан Мин хайа дойдуттан диэн кэпсиэх хайа буолла. Аны боотурутаатар балыктаан кэллим, ону этэллэр. Хантан кэллин дииллэр, ону чалаатна балыктаан кэллим диибин. Бүлүүчээн, укуһук. Оннук. Эн тугу көрөҕүн устаҕын? Уста турабын эйигин. Аха. Манна олору көрү баайылҕаны. Көрө. Туохтаары бу малтан уста. Киһи олорон эрэ ото астына дуоһуйабат да. Манна би олох табаарыһым көмөлөһөөччү. Ото ман официаннаата хайаатабат да дии. Маладьыас киһи. Хахалыы тыыннаах ыччат киһини дьаһыдьар бэттээхэй. Билигин телевидениебар баарбын уонна бэйэм бэйэбэр бу маннык үөрэ-көтө. Иһигэр киирдибит. Э, аһыы олороллор да? Это үчүгэй дии. А? Аха. Дьэ улахан бэртээхэй түмэл дии. Ээ, бу олох астык баҕайы. Аха, баарыгыта манна кэлэн эһини кытта аһаспакка. Наһаа үчүгэй дии. Аа, батта, ээ, наһаа үчүгэй. Көмөлөһө дьаатта. Привет. Көрү бу татыйыналар кэннэрэ дии батта. Татыйыналар балаҕаннара аан бастаан тумулга улахан хаҥа тутуу бу этэ дии. Батта соторутааҕыта эрэ курдук этэ. Онтон билигин бу баараҕай түмэл уонна ол онно дьаһынньанар түһүлгэ баар үһү. Онно бара сылдьыахпыт ээ. Бара сылдьыахпыт. Көрүн аһаччы диһиэттиһэн баран иһэллэр дьоннор. Аргыый хаамса сылдьаллар. Лука Митрофанович, дьэ, өр ыралаах үлэ түмүгүнэн ото бу үрдээх улахан үс мэндиэмэннээх түмэл дьэндэйэн тахсыбыта ото тумул дьоно үөрэн-көтөн уонна бу тумул хаҥа тыыннанна диэбит курдукпа. Эп онон буоллардан туох анааттан, ыаллаах-оруктаах, хайдах туох тутан таһаардын чэ, кэпсии түс. Онтон мин бэйэм улааппыт дойдум балтараа саастаахпын манна иитиллибитим эбээлээх эдьиийбэр. Аны мин бэйэм куоракка олорбутум 46 сыл буолла. Аны маннык үчүгэй үтүө дойду иччитэхсийаалааркын диэн ону сөргүтээри дьон кэлэн манна эдэр иччэ кэлэн олохсуйдар диэммин баҕа санааттан уонна урут олорон ааспыт дьон кэнэҕэски ыччаттар өйдүү көрө сылдьалларын диэн. Батта уонна туох диэн торумнаан олороҕунуй былааннаан хайдах туох буоларый? Туох диэн Олор былыргы кэм холкуос кэмэ, сэрии кэмэ, холкуос кэмэ, аныгы кэм уонна эдьиийим уонна бэйэм дьоннорум. Материаллары хомуйуу курдук буолара буолла да билигин? Пока билигин просто диэти бүттэ, онтон дьон ону маны иһин аҕалбыттара, ону курдубут, онтон даҕашта эмиэ ким эрэ көмөлөһөн оннук илии атахха холобура наада диэн. Үлэлиир, көрөр-истэр буоларый? Пока ол туһунан биллибэт. Аһаа, көстөн иһиэ. Быйыл баанда бэйэм боруолаан көрүм. Манна там биир ыһылгыардаахпын дьонно көрө сылдьаллар. Онтон быйыл мантан сэбиэкэйиттэн биир өрү ыламмын эмиэ манна тохтоон оттоотубут. Кыстаан Аа, бэтти. Аа, батта дии. Аха. Очо кыһынын хайы илик? Кыстыы иликтэр. Манда кыстыы иликпит. Аҥа кыстыгыт. Аҥа бүттааны. Аха, оннук э. Батта. Өр тутулна. Түөрт биэс Биэс сыл. Биэс сыл. Аха, батта. Аа, дьэ. Икки сыл омуктар туппуттар бастаан узбек, киргиз Хахалар дии үс омуктар Аа, батта дии, ол үчүгэй үс мен диэбэннээх үс омуктар дии. Аха. Оны кимнээх көмөлөстүлэр, кимнээх үллэстилэр? Онтон самое главное туох быраатым. Егоров Борис Семенович диэн аҕаларбыт бииргэ төрөөбүттэр оҕолоро. Онно кини баар буолан техника сыһыаннаах инньэ гынан туохха барытыгар оннотон бэйэтин баҕатынан маннык кини уоҕа буолар диэбиккэ баарын эмэппиттэрэ маннык туохтара хаарбахтардаах буолан итэрэ оннотон айан уола техникалаах буолан эмиэ туох баар даһан аатымнаан көмөлөһөллөр уонна ити бэйэм бырааттарым племянниктарым оҕолорум иэннэрим кэлэннэр Онтон түмэли көрөөччүлэр хайда көрүөхтэринэ хаһан баар кэлэн дуу хайдах дуу? Онтон ол билигин тон киһи баара хаһан бардык илиэхтэн отой бүтэлик ба дьиҥ көрө инвентарь аҕыйах ба. Ону билигин туохтан олохтоохтор хаалан дьон хүбэлээн туора токуй баар буолуо. Билигин буоллаҕына кинигэ үрэхтэниитэ буолар. Үө үс этээс үс этээскэ буолар эбит. Кинигэ үрэхтэниитэ. Аха. Кинигэ үрэхтэниитэ барыахха. Аха. Борокоппай, Гоша, кинигэ үрэхтэниитэ үс этээскэ. Кинигэ үрэхтэниитэ буолан эрэр. Туохтан хаалыахтаах Бара мен бу тумулга үс холкуос холбоһон олорор быһыылаах. Мен маай холкуостарын кыратыгахтана. Мен, конечно, аһара кыдьаат буотахпын хеттуон билимин. Урат бile тумулга бэгэйдейдиги дибытым балтараа сыл Рабочайдыы дебетин ону ахтан ааһыам. Биһиги өбүгэлэрбит хампа дьэллэбит саҕалаан уонна олорботоҕо бары конечно өбүгэлэрбиттэрэ. Уонна бостуук ол иһин итини билэбин. Онтон хааллыга көһөн киирэннэр сайын онно сайылык киэрэмэннэн чэчэрэстэн бары онно көһөн киирэллэр күүкэйдилэр. Оҕунан мин аҕам көтөҕө хааллыга баар. Онтон кэнники бары мунньустан бу аҕа ууһа Тиэххин Акынаптар, Федоровтар, Испирдиэновтар диэн ыаллар бүтүннүү быкынааҕыҥа Буоллаҕына ол список баар дьоннор ылаллар диэн буолар. Онтон атын дьоннор конечно, улассыһана аҕарбыт буолуо. Аха. Уонна кинигэбит бу тоҕус түһүмэхтээх. Конечно, бу библиотекаларга тиксиэҕэ долгуйуман. Кинигэбит тоҕус түһүмэхтэн Ани Вера курдук күлэр үчүгэй. Тоҕо бэйэтэ билэн тоҕус курдук буолан хаалбыта. Сразу тоҕус буолан хаалбыта. Кинигэбитин таларбытыгар эмиэ бу тоҕус цифра дебатта. Тоҕус Аха. Оҕуһайын бар дии. Оны бу манна хаацкалары улаатыннараңҥа тоттон бу манна ыйаккатын хөп болбаҕа дии. Онну диэммин бу аҕайа хаацканы бэйэм таһаарыммын диэдим. Онтон бу туохха көһүү диэн баар эбит. Ботумойгут ханна бу биле Зоя ханнара билес көһөн иһэллэр сылгыһыттар дуу то ли бостууктар дуу дьэ манна курдук темалаах хаацкалары таһартаатым Лена Митрофановнаҕа бэлэх уонна уонна Розалияҕа. Аа, хата дьэ. Аха, махтал дьэ. О, то үчүгэй Болохыаналаах каталог көрдөрүөҕүм эрэ. Киэргэллээх бу симэнэн турабын. Аныгы көрсүһүүгэ бары уран саха илин кэлин кэбиһэрдээх бэл маннык кэпсэтии барбыт буолларга. Түмэлбит музейбыт үлэлиирин туһугар, хаччыта хамсыырын туһугар манна кэлэр дьоннор бары баһаалыста симэх атылаһыаххайын диэн. Оннук бэл көмөлөһө сатаабыттара тумуллар. Инньэ гынан бу Маргариталаах кыһыл көмүс ытарҕа, ким эрэ бөҕөх, туоҕа эрэ тиийбэт дьоннор бары уран саха маҕаһыынтан бараммыт биһи симэх атылаһан кэлбит. Мин миэхэ бэлэх буллаа дии. Атытта бile атыылаһаннар, уран сахабытын бэл оннук гынан хаччылааммыт бу уораҕайбыт туһунан. Инньэ диэн тураммыт бу Анеттабытыгар кинигэбитин. тыыннаабытыгар Ытык Тумул кинигэтин эссе бу тугу түмэли кытта бииргэ таххыбытыгар буоларын курдук уран сахаттан наһаа үчүгэй боточчу сыаналаах сертификата эмиэ Ытык Тумул олохтоохторо сыдьааннара бу илии ылабыт. Бүччүмҥэ киирэн көрө олоробун сөп, ол курдук көрүҥ. Бу иккис төгүлэ, бастакыта эмиэ оһуобай кинигэтэ. Оо, көрү омуктуу, нууччалыы үрдээх үлэ дии. Аны олох олус элбэх кинигэни күн сиригэр көрдөрөн, үйэтитии үлэтигэр күүскэ үлэлэһэ сылдьар. Бэт да бэт. Олус үчүгэйдик көрү бу. Бу? Маны бэлэх уналлар, да? Бэлэхтииллэр. Ээ, наһаа үчүгэй. Маннык кэлэн барбыт дьоннор кинигэ хааллараллар. Лена Митрофановна итиннэ аттыгар турар. Онтон манна Александра Митрофановна кэлэн турар. Ол курдук Лука Митрофанович эдьиийэ батта. Эдьиийээнэҕин да. Төһө үөрэн тураҕын? Батта дии. Эҕэрдэлиигин. Билигин кыргыттар бэйэлэрин подароктарын туттарыахтара. Ульяна Дмитриевна уонна Маргарита Васильевна. Үчүгэй. Бэт. Уонна бииргэ төрөөбүттэр өйөнсөн, уонна үөрэ-көтө дьоллортон киһи үөрэр. Тунуй хабыралаттан хаалбыт. Үһүс сыллааҕы. Үһүс сылынара өттүгэр тигиллибит коврик. Это коврик было. Оны хорботун мамам быһа букатын этэ. Быччыгулэбит. Бэтти. Бу били үс сыллаах олбоҕу бу маннык хаҥардан хиэнэ тикпит. Эч үчүгэй дии. Ой, алыгын. Бэт да бэт. Утум халҕанар. Изабелла Ивановнаҕа Изабелла Ивановна. Ивановна, это мин билэ. Изабелла Ивановнаҕа Ытык тумул диэн кинигэ киниэхэ бу ытыгыгар биһиги тумуллар ааттарыттан бэлэхпитин уунабыт. Дикин доҕоттор бүгүн туох сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ дьылтан толору дьоллооҕун үйүн үөрээччибин. Ол курдук бу кинигэни баан эрдэ быыһылаан Анетта олох бэйэм да көрө иликпин диэтим манна тэҥҥэ көрбүт уонна наһаа үөрдүм суох да сүрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбыт күндү доҕоттор уонна бу чахчы норуот кинигэтэ диэн сыаналаатым. Түмэл иһинэн ааҕар дьиэ олохтоннун диэн ааттаан уоллаан бу бэлэх туттардылар. Хартка түһэриэхтэн. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, бу ытык дойдубутугар сүүрэн-көтөн улааппыт дьоммут-сэргэбит барыгытын көрөн үөрэбит, уруйдуубут, айхаллыыбыт. Уонна бу биһиги дойдубутугар буолбатах түгэн буолла, үс мэндиэмэннээх дьиэ Буолаары буолан таас дьиэ тутуллубута олус үрдүк үөрүү, Лука Митрофановичка улахан махтал. Бу манан мин өйдөөппүнэн Куприяновтар балаҕаннара баар диэтилэр. Аха. Ону тон эбэм эбэм анан Суох, били гостевой курдук. Э, онно бар не оттон. Аха, Ол ханна уонна баарый? манна боллана кулууп турбут үһү манна улахан баҕайы. Э, диэ. Хеп уонна ол оһуобайдаах маҕаһыын баар эбитэ дииллэр. Онно даже Хунтаар маҕаһыыннара суох табаар манна баар. Өссө диэ. Билбэппин оһуобай хааччыллыылаах маҕаһыын баар эбит баарын ким эппитэ Валю этэр джинсы бүрүүкэ аан баста джинсы ман бу Тумулга кэлбитэ да тоҕо өрөй. Оннук. Күрдээх. Дэ барыхха. Оччоҕо дик барабытый? Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастыам бытаарый. Умайа, умайа, бүтүннүү тарҕаный, хараҥарбыт куппун сырдатый. Тумул кэрийэ сылдьабыт ээ. Ону үчүгэй элбэх баайы киһи уонна то хас биирдии дьиэ дьоннордоох отой биллэһэргэхсийбит бу эмиэ баараҕай тиит турар эбит мин балаһынньан аһыр ол диэн санаабытым онтум ыыспыппын дуу эпкэ баран иһэбит дуу дьэ көстөн иһиэҕэ бу кэллибит ол аата Куприяновтар төрүттээбит түһүлгэлэрэ бо дии. Хаһайттара баалар буол да. Сүрдээх. Туохтар бааллар ыйыппат да. Бэттээхэй дии. Оҥой имбаата. Хаһайттар бааллар булаахта. Уохтар да. Көрүү астыккай. Чэ киириэххэ. Ээ, ото үрдээх дии. Бэйэтэ түмэл. Үрүҥ көмүс сэргэ үрдээх дии оннук туохтаан оҥорбуттар Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастым бытаарый. Умайа, умайа, бүтүннүү тарҕаный, хараҥарбыт куппун сырдатый. Үчүгэйдии дьэ бу курдук биһиэ Сунтаарга Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастыам бытаарый. Умайа, умайа, бүтүннүү тарҕаный, хараҥарбыт куппун сырдатый. Сырдарый, сырдарый, сырдарый. Тохтотур бүтүгэни өйгө. Ата интэн таххыбыппытыгар Хүтэ аалла дии, ха? Үчүгэй кэрэһири билэр быылаах. Үтүө түүлгээ биһи да сылдьыахха көрүлүөххэ дииллэрэ буолаа. Тумулстун кэрийэн, көрөн-истэн, үөрэн-көтөн баран иһэбит. Онон мантан киһи кэнсиэт буолуохтаах, олоҥхо истиитэ буолуохтаах. Онон толоруһун биир дьыбаппыт буолуо. Онон бу үтүө тэрээһиҥҥэ ыалдьыттаан, кэрэ эйгэннэн туолан баран эрэрбиттэн олус диэн үөрэбин. Тумуллар ахтаһан ыһыдьаллар. Аһаа, ханна хайдах туох баар диэн ханаһаа дьаҕатый? Ханан хайдах турбутай? Аһаа. Аһаа. Ханан турбутай? Ээ. Аһаа. Ээ, хэп тоҕо. Аһаа. Аһаа. Уонна? Тамара хаһа Виктор кыра оҕо манна. Аа, оннук эбит. Бу Виктор эмиэ били бураатым. Аһаа, хэп тоҕор. Манна манна төрөөбүт. Аһаа, оннук диэтэ, кэпсээтэ. Аһаа. Ото манна кэллим атта. Хайди көрдүт ол дикки да, түгэххэ да. Аа, ээ чэбэтти. Аһаа, хэп тоҕор. Төһө үөрэ сылдьаҕыт, кимнээх буола сылдьаҕыт уонна тумул сэргэхсийдэ Сэргэхсийбит, аһаа. Биһиги буолла бу би первайтан бииргэ үөрэммит оҕолорбут. Былырыын биэһэн ылбытын ылбыппыт. Аһа, бу манна тумулга уолбут туоҕар. Аһа, ити уораҕайыгар. Аһа. Аны ман билигин ити уоһукпут ылгылыы баран диэбит Аһа. Уонна тахана ол иһин түмэл арыллыбыт, киин арыллан эрэр арыллан үлэлии турар. Аата дьэ барда уолбут итэриэҕэ аһа. Булуха кыратыттан даҕаны уһан эрэ. Били маһынан ону-маны оҥорооччу аһа кыра дьэн этэбин. Мин буолла манна үстээхпэр кэлбитим буола короче чэ. Били маама миигин ыарыһах буолан аһа ыалга ити Федоровтар диэн. Бу ким туоҕа уруута Виктор диэх. Чоһон. Киһи ханаата күүстээх да Уоллаана төрдөн биэс сылбытын манна татыйына дьиэтэр көстүүппүт. Ылбыппыт дии. Бүтэр туран ни с того ни с сего лука туран не манна музей тутуам диэн. Мечтать не вредно. Диханаат. Өйдөөн көрбүт былырын дьиэ үс этээстээх дьиэ дьэн дээ. Кэлин баалыста. Биэн ылбытыгар. Биэн ылбытыгар. Былырын манна үчүгэй баатык туохтаахпыт. Биэн ылбыт ылбыппыт. Тохтотулбут түгэни өйгө өргө тутсубут кэми Күннэри, күннэри, иэйиитэ бэлэхтэри Күн ота буолан сырдатари Биир сыллаах аһаа выпустарга ити истиҥ эҕэрдэ дьэ Лука Митрофанович эҕэрдэ доҕор аһаа ол үчүгэйдик көрү кылааһынан уонна тутуспутунан бара турдулар ол курдук хас сыл биэс сыл аннараа түөрди Биэс сыл аннараа өттүгэр түмэл тутуоҕум диэн эрэннэрбит. Татыйына итиннэ турар балаҕаныгар олорон эрэ. Уонна биэс сылынан бу эппит тылын толорон, уонна күүстээх санаатын көрдөрөн, тумулу иккистээн тыыннаан уонна сэргэхситэн көрүҥ эрэ. Сэргэхситэн буолуо дуо, үйэтитэн, батта. Үйэтитэн бу. Үрдүк үөрүүлээх, дьоллоох түһүлгэ төрүттэнэригэр бу маннык сахалыы тыыннаах кэрэ бэйэлээх үс пэндиэмэннээх Түмэл дьэндэйбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Уонна көрүө онно бэлиэтэнэн аастыбыт ону үчүгэйдик этэр. Бэлиэтэнии буолар диэн тосхолго барабыт а тосхолго били хуруллубутугар регистрацияны көрдөрүһэ. Онто буоллаҕына бу үүспүтүгэр бэлиэтэннибит дии ол ытык маска. Бу мин эмиэ аан бастаан кэллим. Ол бэлиэтэннибит да. Эн бастаан кэлиҥ. Мин бастаан. Мин үһүстээн быһылаара. Бу дьиэни үһүс үһүс төгүлүн кэлэн көрдүм. Дьонон бэртээхэй иргэ-уокка сылдьан. Били көрүҥ эрэ ханаат үллэстиҥ эрэ дьара аргыстарым. Мира Петровна Хунтаар хоннорун биир тутаах үлэһитэ. Хаамай сырдатааччы онтон Наталья Васильевна иһин биир кэлэбит дьара. Мин тобу тумулга аан бастаан сырыттым. Тучу баайылҕалаах дойду эбит. Онно дьоннор хайылыыллар эбиттэн көрдүм. Ол бара сылдьан уонна еще баай турбааза баар эбит. Ото бу түмэл оттон эмиэ үлэлээн киирэн бардаҕына улууска биир эмиэ бастыҥ түмэл буолара буолуо. Оннук ба. Аха, махтал. Ону еще бабылааннаахтар эбит. Туох? Ити дьоннор били туох оҥоруохпутун дииллэр дии. Биһи буолунан эмиэ били маршрутка киллэриэхпит ону бэрт сэргии иһиттим. Оччо кырдьык дьон даҕаны кэлиитэ барыыта, сырыыта элбиэтэ. Иза кыратык туох эбэн биэриэххин баара дии Мин эмиэ манна бу тумулгаан бастаан кэлим ата истэн аһары билэбин. Көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Уонна били этэргэ дылы түмэл дьиэтэ тутулла сылдьар диэн билэбин. Бугун бу курдук масштабтаах уонна бу курдук улахан бэйэтэ туспа архитектуралаах дизайнаах буола диэн бүгүн хаҥа көрдүм онон наһаа сөхтүм Батта. Ото уонна чахчы бар уус дьоннор буолан буолаа олох барыта уурбут туппут курдук туох да сүрдээх үчүгэй тутуу онон дьэ ис содержаниета хайдарыгар баҕарабыппын онон улуус дьоно тумул бу дьон эһэргэтэ күүс-көмө буоланнар маны халҕыы үлэ барыа Тумул тумус туттар түмэлбит буоллун диэ. Түҥүт улахан бабугул турар диэ. Алгыс буолла. Аа, батта. Үчүгэй алгыстаата. Туох да сүрдээх үчүгэй оһуокай түһүлгэтин төрүттээн. Оһуокайдаабатаам. Ырааппыт. Ырааппыт. Бүгүн ол үчүгэй бати алгыс ылан, оһуокайдаан. Ди. Түмэлиһин. Кинигэ үрэхтэннэ, туох да үчүгэй кинигэ үрэхтэннэ. Оһуобай. Кэһиилээхтэр өссө. Ытык тумул үһүригэр аһаабыт продукция. Ии, наһаа үчүгэйди тоҕо. Чохоон арыы. Кыргыттар бэйэлэрэ илиилэринэн оҥорбуттар. Ээ, бэтте бэт. Батта дии. Бэтти. Чохоон илиинэн. Оха, ити көрдүм дии батта. Аха. Бэккэ тэрээһин ааста. Ол сүөн Лариса билэн, ол үчүгэйди билэ. Аха. Үлэ бөҕө буола сылдьар батта. Аа, ди. Би эми хартка үтүө кари бу Зоя Гавриловналыын, Леналыын, Августиналыын батта ди. Бэт. Дьа. Тускулаана. Сиэнэ диибит. Аха. Аа, ити баар. Аа. Өссө диэ. Аа, Юридай мактара Ээ диэ. Ото билеттээ этэппит. Норуот эмчитин хүбэтэ. Ол дьоннор бутур ол чохтоох уорат хас Үчүгэй. бутугас чохтоох Бу туга сүгүн ийэбэтэ тибитта. Билигин алтаҕа. Өссө хассыҥкалаахтар иинэйпэтта. Хассыҥалаахтар иинэйпэтта диибин. Үтэһэлээх маннык үтэммит хоттуоска буһарабыт. Оллоон оллоон таһыгар олоробут. Беседка курдук сахалыы уонна дьэ сэһэргээбит рефлексия. Түмүк санаа уонна бу түмэлгэ туох бу эссе анаарыы. Оннук булгуччу. Хайда үлэ барарын. Оннук дьону кытта кэпсэттэххинэ идея Лука Митрофанович үөрдэ аҕай. Бачча элбэх бачча элбэх киһи кэлиэ. Мүһээтэҕинэ хүүс биэһэн киһи. Онто буолана икки хүүстэн таҕыста. Ити баар көрдүгүт. А бары бары астына дуоһуйан тэрээһин бэйэтин били хитиминэн дьаалтынан баран испите өссө хата ураты буолла ахалыы тыынна аха Бары бии тыыннаҕа биир түбэ дьонноро бар. Мин эмиэ кэлэ-кэлэ барабын эрэ. Бу бу дьоннор олох асчыттара игин диэн үмүрү хомуру тутал. Мин была итичэ этэн этим ол баары буолла, үһүн баары буолла. Онтон уже окей бар буолан иһэрди. Театрдар Италияҕа дьүбүттэр. Онно буолан маннык кырааккар кырааскала окей No проблем диэтилэр да кэлэн оҥором. Ол курдук буолла да. Мин бэйэм кыбыстаммын устаах инньэ диэн. Бэтти. Үчүгэй. Киргэттигит, Бэтти. статуспут таһаммыт. Дьэ көрдүгүт дьэ илэ бааччы хайдах курдук кини үчүгэй дьону мунньа сылдьарый бу тулатыгар. Үрүҥ ас диэтэххэ үрүҥ ас. Асчыт диэтэххэ театрал артыыс, отой брендовай артыыс диэтэххэ артыыс. Бары манна бэйэтигэр Манна биһиги үөскээбит дьоммут бар. Мин дьиэм ол түмэр. Ити баар. Батта. Уон ити сэргин эппитим курдук атыыр үөрүн мунньар курдук позаҕа ити уруһуйдатта. Мин ити эрим Уйбаан Баһылайыбыс үһүс уруһуйум биирдэ добро биэрбитэ. Ол чахчы атыыр. Бэйэтин үөрдэрин хомуйар курдук Тумулу балаһыанньаны түмэ тардар курдук да? Аха. Манна үс колхоз дьоно бары кэлин мустуҥ, түһүлгэлээҥ. Бу чуумпуран турбут үйгэлээх уйгу быйаҥ дойдугутугар нүөлсүйбүт сиргитигэр дьонно үксүн кини этэр Хунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолан баран махталбын хайдах биллэрэбиний диэн бэйэтигэр буһарар. Онтон хайдах эрэ били бэйэтигэр өйүгэр киирбит. Осенила диэбит Дойдубар түмэл туттахпына дьонум хос манна тэлгэһэлэнэн бу үчүгэйкээн уоллаах ирбит тыргыллан өссө үйэтэ уһуохтаах халҕаныахтааҕын Лукаҕа биэрбиттэр. Аны туран өбүгэлэрэ маннык отой көхсүттэн маннык имэрийэ дьылы. Манна ааттаах улахан дьоннор кэлэн барааччылар Лукаҕа. Уонна этэллэр хөпкө баран иһэн. Отой куттаныма иннин диэки баран истэ. Олох куттаныма. Барда хатаныаҕа дии. Онтуппу бу бар. Лука аан бастаан үөрбүтэ ити балаҕан туппуппутугар просто үөрбүтэ да туох онтон дьэ били кэлэн иһиэхтэрэ тутуллан иһиэ онтон Куприяна Болодьобут сүрдээх үчүгэй бааза тутунна Ди. Онтон билигин дьоруйбут төрүбэт. Аха дьоруой Ээ диэ. Ото кэлэн иһиэхтэрэ Тэбэт. Өндү сүүтүк модельербыт эми иистэннэҥмит эми манна дьэ наһаа интириэн эмиэ дьиэ уораҕай туттаарай. Дэбэт, бэт эбит. Ксения да. Уоттар хайаах үлэлээн аҕалаатылар. Маннык талах. Талаҕынан химээ. Оо, күнү бүгүн наһаа да үчүгэй. Чэ доҕоттор, ытык тумул сиригэр ыалдьыттаан, кэрэ эйгэннэн туолан, үтүөннэн үлүһүйэн, сахалыы тыынынан алгыстанан, бэлиэлэнэн, сүрдээх диэн айылҕаттан күүс-уох ылан кыһыны кыстыырбар бэлэммин диэххэ, ол курдук Маар Күөлгэ ыһыахха дуоһуйа сынньаммыт, Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕар сылдьан алгыс ылыммыт буоллахпына бүгүн хайдары ситэрэн-хоторон, ону толорон биэрбит курдук сананан баран эрэбин сөп. Уонна Лука Митрофановичка үгүрү-сүгүрү, ол курдук ити улуус бочуоттаах олохтооҕо буолан баран ытык иэспин тугу толордохпун табыллыай диэн өбүгэлэрин да этитиитинэн, үөһэттэн этиттэриинэн бу маннык баараҕай түмэли оҥорон таһааран тумул дьонун түмэ тартыҥ уонна оттон тумул тумус туттар түмэлбит буоллун диэн бастыҥ баҕа санаабын тиэрдэбин барыта хатаннын табылыннын анаа хото буоллун аныгы сэпииргэ көрсөххө диэри. Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастым бытаарый. Үрдээх анны, тыһыыр олох Иза. Астыккаат. Хараҥарбыт куппун сырдатый. Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык.